Gracias, Fausto. Y nos encontramos en este parque que está rodeado de la Universidad de Nueva York, mejor conocida como NYU. Este parque antes era un cementerio donde enterraban a personas sin ID, el Washington Square Park. El Washington Park es un parque de la ciudad de Nueva York situado en el sur de la isla de Manhattan, lo que se supone ser frecuentado por una población algo marginal, intelectual y no conformista. Vengo de Miami, con frecuencia vengo a visitar Nueva York, pero me gusta este parque, por eso es que vengo tan a menudo acá. Estamos por primera vez yo aquí en Nueva York. Caminamos por la Quinta Avenida y llegamos a este parque que nos dijeron que era un parque muy temático donde la gente viene, comparte, toma el sol y hay muchos artistas de la calle, mucha gente bohemia y mucha gente tomándose fotos porque el parque es muy bonito realmente. This is my first time. I was in Central Park earlier a couple weeks ago, so I'm trying to explore, you know. I also come here because it's really populated, you know. It's just a park. You should be outside, you know. What interests me? Dancing behind people. And surprising people. Generally like meditating, stuff like that, you know. Me gusta que puedes venir aquí y hacer lo que quieres y nadie va a decir que no puedes. Como hay personas ahí acostados y nadie va a decir nada. I come every day as long as it's over 50 degrees and sunny. Oh, how do you get inspired to play the guitar here? Generally by the people out of here. You meet so many interesting people that it makes you want to play some music, and sometimes you even get inspired to write a song. My name is Joe Mangrum, and I started this sand painting about a half hour ago, and I'll be out here the rest of the day. This will grow to be about 15 to 20 feet in diameter by the end of the day. And it's just colored sand. It's susceptible to the wind blowing over and people walking through it. I'm inspired just by bringing artwork out in public for people to enjoy and kind of playing with colors and shapes and kind of sharing the symbol that's found in a lot of different cultures and kind of find the similarities that we all have and the interconnectedness that we have. I come out to Washington Square usually in the summer a couple days a week, and then I'm at Union Square about 3 days a week, so 4 or 5 days a week usually. Is this for love or to get? This is how I make a full-time living. I'm a professional artist. En los años 80 lo frecuentaban muchos traficantes de drogas. El parque se construyó en el 1826 en el desplazamiento de un antiguo cementerio. En el extremo norte se encuentra el Arco de Washington, construido en el 1893 por Stanford White y que es el comienzo de la Quinta Avenida. En origen, este arco se construyó de forma temporal en madera en conmemoración del centenario de la investidura del presidente George Washington. Tras las presiones públicas, fue sustituido por el actual construido en mármol. Hoy en día, los estudiantes de la Universidad de Nueva York desfilan bajo el arco durante la ceremonia de entrega de diplomas. También podemos apreciar la estatua de Giuseppe Garibaldi, realizada por Giovanni Turini, ofrecida por los italianos de Nueva York en 1888. En este parque puedes realizar actividades al aire libre y encontrar desde músicos, artistas hasta ninjas. Esto es Rincones de New York. Soy Clarisa Molina. Ahora voy contigo al estudio, Fausto.